What's up, what's up, dunsanak kasadonyo. Sarobok pulo baliak jo channel den, Oktrison Channel. Jan lupo subscribe, like, dan share sabanyaknyo, dunsanak. Oke. What's up, what's up, dunsanak kasadonyo, sarobok baliak jo channel den. Ah, channel Sound Black. Tak Sound Black. Tak Sound Black. Tapi Sound Black. Ya. Yo, baliak ka Oktrison Channel, ya, kini mungkin Otak Kariang nan katigo, yo. Basamo Uda Romi. Subscribe Romi pulo. Denai. Romi Denai, yo. Singgah lu lah ka channel, yo. Yo, ado di situ. Lagu ado, baik nape ado, gado-gado channel tu. YouTuber Payakumbuh. YouTuber Payakumbuh. Payakumbuh sekitarnya. Yo, Bengkulu Kota. Subscribe-nyo lah 3 juta. 3 juta kurang nol. Kurang nol tu jadi tigo lah. Tak son. Iko nan tak lucu ndak baa. Uda ko yang sok-sok lucu tapi ndak baa. Jadi, wak mun talamak tangah ini ko rancak. Iyo lah lamo wak nak sobok kan. Ah, kapandaian nan lah dapek, Son. Kapandaian wak lah yang lah dapek. Bisa maulah cabe-cabean je. Oh. Baa dek maulah cabe-cabean lah dapek. Yo, lado kini maha, eh. Eh, betul. Jadi, kalau maulah cabe-cabean tu, nak bali lado, betul? Lado. Sangat-sangat leceh sekali. Waduh, dibilang lucu, nggak lucu. Jadi, itu, Son. Ah, yo, betul. Di potang den kama, Son, eh. Yo. Jadi, den potang poi ka Payakumbuah. Yo. Sarobok den jo si Ipan. Ipan. Oh, Ipan, Damuih, yo. Ah, Damuih. Damuih. Sarobok den si Ipan. Yo. Aja nak lah ngongeh. Tantang badannyo godang ni, awak, ketek badan awak, ah. Rabo je awak, lewat je awak imbau untuak je. Oh, untuak, eh. Yo. Oh, ini adalah topik tinggi ni. Sajak lah kaliki lah, lah sombong. Jadi, karajonyo kaliki. Yo, malancir lah itu. Yalah, gagahnyo je gini, ya. Oi, lah mantap. Si Son lah karajo tu. Kalau awak, alhamdulillah lah, gitu. Yo, karajo. Karajo, apa? Bikin konten model iko, ah. Ah, dah, dah indak berbobot, yang tidak menghasilkan apa-apa. Pokoknyo berusaha. Kalau berusaha itu rezeki banyak, ya. Iya. Awak iyolah, ilah membuat konten. Ah, konten. Membuat, anu, carito-carito masa-masa remaja dulu lah. Ah, tu. Dan carito emang pernah remaja dulu? Eh, pernah remaja. Jadi dulu katiko remaja lah. Iya. Dan cewek ni banyak, Son. Di simpang, di sekolah. Playboy dah. Playboy. Kalau dietong-etong, mantan den kini lobi 50. Lobi 50. Ado nan basarobok di jalan. Iyo, ndak apa-apa, ado pandai-pandai awak molah. Ah, pas, sadang mancari cewek, kan? Iya. Lalu pulo cewek den dari situ, kan? Nyo dari kos, bali samba ka loko, kan? Iya. Jadi, nyo baliak ka kos. Sarobok di tangah jalan. Nyo bawa cewek, aneh gitu. Baronti je ni cewek tu. "Dari ma, Bang?" "Ko Bang tadi ambo tekok ni." "Bang anta lu yo?" "Jadi, Bang," ya kan. Lari dari jalan kan. Nan di balakang mananyo pulo, "Sia tu, Bang?" "Eh, kawan samo sekolah." Ah, jadi aman dah. Ni banyak akal ni. Tunggu dah tu. Ha. Iko lawak di ma? Eh, ndak ado lawak. Pokok carito. Oh, nak malawak dah. Malawak. Sangko malawak dah. Awak ndak malawak. Tapi awak otak-otak meriah. Tak ado aja. Awak nunggu. Kok mungkin carito lawak ko dah tu. Dia lawak dari ma dah. Inyo carito. Kiro nak carito lawak. Ndak, carito yang Ah, gitu ah. Sia namo bini dah? Ah, Neneng. Neneng, yo. Kuliah di STKIP. Yo. Tapi dulu, ndak salah awak acuah WA-an inyo dulu. Yo. Ndak serius. Ndak serius. Itulah iyo, nah. Ndak, tunggu dulu. Cuman pas alah ka diagiah undangannyo, takaji awak. Romi. Padi harus jo kawan. Ndak bisa jo urang lain. Iyo, baliak. Inyo cinta jo kalian. Nah, itulah harus pandai-pandai. Kan lah ada kecek ke. Nah, tunggu dulu, den tapijak koncek tu, saudara. Eh, nah, den tapijak koncek. Nah, tu lah. Tibo dek awak namuah, ado tibo si Romi, ado namuah tu. Kan? Lain den tanyo. Ah, trik. Nah, triknyo apo sabananyo? Nah, nyo trik. Tunggu dulu, den nak pai ka dukun dulu dah. Eh, ndak. Awak ndak pandai pai ka dukun, ndak pandai. Pamanih awak apo? Nah. Pamanih muluik. Nah, iyo. Kalau ka mamintak tu, lunak gigi pado lidah. Oh. Bucin dia dah. Nah, itu. Harus lunak gigi pado lidah. Itu di umua bara tu? Pokoknyo den etong-etong lah, sajak den SMA lunak gigi pado lidah. Ndak, katiko udah bucin, untuak mudah, satu hari, badai namonyo nikah udah. Eh, itulah lah. Oh, ndak, pas udah mayakinan inyo, badai namonyo nikah juo. Iyo, itulah. Ndak lo tahu. Indak, eh, pas terakhir kali, cakak awak lah dah. Awak nanyo kan itu. Itu pas terakhir kali udah ngecek apo tu yang takana tu dah, badai bisa yakin nikah. Den temui urang tuo. Ah, tu ado kecek urang tuo. Den iyo ka serius, jan marah. Iyo. Jan marah. Iyo. Umua den lah sekian. Iyo. Den iyo ka manikah. Katiko itu sadang pangangguran. Iyo. Malamar inyo. Iyo. Itu modal dah untuak mayakinkan urang gaiaknyo apo gitu? Kalau modal ajo kecek. Pokoknyo nikah dulu. Iyo. Ah, siap itu raso kecek. Iyo. Den nan katuju den inyo, ah, gitu. Inyo manarimo den apo adonyo. Ah. Ah, ndak apa adanya doh. Ndak ada apanya doh. Ah, di situlah yang cewek nan mantap, eh. Ya. Cuman, sifatnyo bisa nio, yo. Yakin urang gaek, eh, udah, yo. Ah, pasti mungkin ado tigo hal mungkin tu, ado yakin tu lah. Yang partamo, makan dah banyak. Nah. Yang kaduo, mungkin urang gaek ni caliak, dia sigap dalam makan. Ah, salah, Son. Kok makan kecek ni buliah dietong di rumah. Makan di lua banyak. Aku untuak mintuo Romi lah. Tu nyo ngecek santa ko makan jarang di rumah, yo, di rumah. Iko awak bukan maadu-adu si Romi. Iyo, baa ka makan di rumah. Awak karajo di lua. Tu? Dari pagi sampai malam. Tu di ma makan di rumah? Pulang lo awak tu, abih lo minyak Honda awak. Cak lah bali nasi. Ah, iyo. Nyo harus dipakai lo prinsip. Iyo, kalau awak pulang lo, awak panek badan awak. Iyo. Aturan sudah, HP limo ni, ah, jadi lah. Ah, jadi, kini udah servis HP. Servis HP kini. Servis HP. Jadi, kalau servis HP tu banyak lo infonyo. Ilik-iliknyo. Kadang-kadang servis HP ko baterainya dibuka, dimasuakan di iduiknyo. Nah, itu pitih lo 150 adonyo. Eh, awak kan baju aja, biasa. Jadi, mintak luman ciek dah. Ah, buliah. Sempurna lai. Lai, aman, aman. Jan udah iko no. Nan merah, nan merah, nan merah. Ah, jan baitu. Iko rokok ndak babandrol. Iko rokok ndak babandrol. Iko rokok Malaysia tu. Eh. Ma pabriknyo? Ah, ini ndak buliah sabuik napo beko, tu tapaso lah pakai aplikasi tet, nyo tet, latiah awak dek nyo maedit tu. Ado lo aplikasi beko tet, nyo tet, nyo latiah awak tu. Jadi, nah. Ah, yo. Dan contoh ciek. Yo. Kalau misalnyo iko gaduah cewek lah, yo. Misal nampak misalnyo cewek, jadi, yo, nak, tu ado cewek tu lah. Yo. Jadi cari je. Oh, jadi partamo kali awak caro manggaduah cewek tu model a? Caliak-caliak. Dikijoknyo atau baa? Jan dikijok. Kalau dikijok, a yang tajadi tu? Kalau dikijok, nan tajadi, yo, gata nah otok. Nah, yo. Tu. Jadi, jua maha lo, eh. Oh, harus sok cool awak. Iyo, sok cool awak. Anggap ajo awak pria paling ganteng di situ, eh. Walaupun ndak ganteng. Walaupun ndak ganteng. Iyo, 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 betul. Awak anggap awak paling ganteng. Ah, iyo, iyo. Yo, awak harus pede diri. Awak harus pede. Harus pede, yo. Soalnyo, harus. Nan paling ganteng di atas dunia tu, den. Iyo. Kecek sia, kecek awak kan, tapi, nah, itu sia deh, kecek udah ganteng. Iyo, itu urang lain. Iyo, urang lain. Manuruik Adiak, ganteng ndak Uda? Standar. Oke. Beko ganteng pado. Dia ganteng. Di bawah rata-rata lah. Di bawah rata-rata itu yo sadis bana. Berarti ganteng udah dari awak tu, yo? Awak rasonyo ganteng udah pado awak. Ha, awak raso ganteng season pado awak. Waktu kuliah dulu raso ganteng season pado awak. Ah, di mano udah ngecek udah itu? Iyo, itu. Lah salah. Apo lai udah itu, ah? Ganteng dari lapiak, ya. Ganteng dari lapiaknyo. Hah? Ganteng dari lapiaknyo. Ganteng di bubuang dah lapiak, gitu. Jadi ganteng. Berarti triknya cuman ciek tadi, ya, sok cool gitu. Sok cool loh. Jadi, apo model itu lewat cewek wak sok cool. Ah, sok cool ajo untuk tu lai nak model-model itu lo rambuiknyo kalau pas lewat, ah. Paliang kan betul-betul kan tes, ah, gitu kan tes. Itu, itu. Dia nak model tu. Jadi kalau, ah, ganteng, yo. Kalau terlalu, dia maliak dia lah. Kalau habis terlalu, aja lo. Kalau terlalu ubar awak, ya. Cewek teh contohnyo, adik ke cantiknya. Ah, itu keceknyo, wak. Udah aku playboy mah. Langsung dikecek playboy. Lah, awak kenal dia tu langsung di tempat. Ya, awak bahas soalnya. Ado cewek tu tunjuk awak lah. Ah. Batanyo awak gitu. Ko malah, contoh lawak tu, Bang, kalau? Indak. Ah, beko lah nunggu awak, beko nak galak. Iyo, iyo bisa, son. Ko, ndak, sakali lewat tanyo, ko cari tu lawak ndak, awak? Bisa si son aku ni. Ndak, ndak, jauh dah tu. Jauh dah. Ndak, ndak, ko ndak cari tu lawak. Pemirsa, ko ndak cari tu lawak tu, biar awak suruah aja cari tu. Ah. Ayo, wah, wah, wah. Dari awal lagi. Jadi, itu lah, asal si son tu cari. Tunggu, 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 tunggu. Pernah dulu lah. Tunggu, tunggu, ndak lah. Ah. Iko kalau misalnyo taragak mandislike, dislike, dislike jo sabanyak-banyaknyo yo. Tapi soalnyo udah aku nak malawak tu. Lah, lah, tadi itu. Jadi katiko itulah, ya, den katuju cewek warna coklat. Ko lai nak pakai jakun-jakun tu? Indak, cewek. Ya, cewek kadang-kadang kan ado lah bajakun-jakun. Kadang lah, cewek coklat, putiah barasiah. Yo, warna bintang di kampuang, yo, kan? Lumayan lah, jadi, agak-agak seleb tu lah. Raso-raso di den ndak tamakan. Ya. Makan. Jadi, batanyo den gitu. Ya. Iya. Abang, ya. Ya. Abang ka batanyo ka dia. Abang, tanyo den kinyo. Bisa si son praktek kan tu? Ndak, tunggu dulu, batanyo ade ko. Ko carito lucu ndak ko? Indak. Ah, indak lucu doh, beko dislike jo beko di. Ko batanyo juo si son. Sudah lah limo kali indak lucu, batanyo juo, boy. Iyo, jan lah main-main tinju sih, Pak, gini ko. Ko serius ko. Iyo. Jadi si son bisa praktek kan. Den sambia maaja si son lah. Iyo. Ko lah bara umua kini? Umua? Wak masih terong-terongan dulu. Bara? Hah? Bara? Umua 29. 29, alun juo babini lai. Ah, itulah. Payahnyo bitu, eh. Yo. Nyo yang partamo tu, umur-umur remaja tu, yo. Ah, siapa dia? Ah, siapa sih tu? Nah, kan? Kalau nampak cewek, siapa sih tu? Kalau yang kaduo, ko lah umur 25 tu lah. Siapa sih tu lah? Ah, harus, siapa tu? Bahaso Jakarta. Iyo. Siapa nak? Harus awak pikir-pikir. Nan katigo lah. Siapa saja leh? Sia nan umua je leh. Nah, itulah umur 29 tu lah. Ya, harus siapa saja leh. Oh, jadi yang sia antam je. Iyo. Udah umur 30 kan ya, mana ke tangan si son, beliannya si son, jadi bujang lapuk leh. Bodoh amat. Ah, tu lucu. Malawak udah tu mantap. Nah, itu yo, nah. Iyo. Den aja si son. Nah, iyo, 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 emang udah itu sudah. Soalnyo kama den pai, kama den pai dah. Satu pertanyaan yang muncul kadang ni, bilo nikah, bilo nikah, bilo nikah. Itu dia ndak mungkin doh selalu sarobok jo urang-urang itu, ndak mungkin dia selalu manyiapkan jawaban. Nyo bitu lah. Nyo, awak ko harus, itu mau bongkak ni, awak carito nyo. Biasolah. Nyo istilah urang lah, adabnyo urang. Nah, tata krama ndak urang Minang. Dia beko kan, Kapur Ajaib lah, ya. Ah, itu dia lah, ya. Oh, sponsornya Kapur Ajaib. Ya lah, ya. Jadilah. Oh, di mana kau lah lupo dah. Awaknyo lupo dah, udah ngecek-ngecek, kan lah lupo yo, ah. Ya lah lupo, ah, cerito ni. Nah, ini topik yang terakhir ya lah. Yo, lah lamo nah durasi raso eh. Si tips ala Uda eh. Kok bisa dipotong-potong kan? Tips Uda, baa caronyo mandapekan cewek kekinian lah dari zaman. Zaman kini. Zaman kini murah. Wah, tu nah. Kalau zaman den dulu eh, payah. Soalnyo, Pak, kalau zaman den dulu, sampaian salam. Sampaian salam, kasihan lah. Nah, itu lah. Soalnyo HP lu dah tu. Eh, kalau kini bisa minta nomor dikit. Nah, bisa. Kenalan lewat HP. Nah, itu kalau triknya gini. Tapi kalau zaman dulu lah, sampaian salam. Nah, sudah salam itu buek surek. Nah, surek. Lai ado cubo buek surek. Ah, surek. Ah, ada nasihat. Carito nan buek surek eh. Ah, lamo lah, jan carito. Banyak lah carito eh. Ndak lawak, iyo, carito lawak. Nah, dia pun carito. Ah, apo dah? Eh, bana terakhir kali deh. Baa caro menghindari kalau ndak serobok cewek rancak nan mimisan, Bang? Nan mimisan tu, ah, tipis. Mimisan tu, mimisan. Ah, mimisan. Mimisan lah, misal serobok jo cewek rancak tu kan, darah di duang ko lah kalua. Ah. Ado lah tu model tu. Ado. Jan iyo tu ndak ado mancaliak. Asa yo. Ndak ado lah. Ndak ado lah. Kan paliang nampak cewek rancak. Ah. Oh, isak susu deh. Ah, den sakik isak susu. Apo nak jadi itu kau? Iyo, sakik den sakik isak susu. Itu tu maksudnyo apo tu? Iyo, sakik. Iyo, sakik. Kok ado pemirsa ubeknyo, tolong agiah komentar di bawah. Iyo. Sakik den dari lamo isak susu. Yo. Maaf. Yo, sorry dunsanak, santa ko awak takariang jo urang nan baru kalua rumah sakik jiwa, mungkin lah 2 taun yo. Dulu den ibo caliaknyo, yo, asli ibo tak. Nyo taragak malawak, ndak lawak tu mode ko jadinyo, bah, lah minum kopi nyo, ndak. Ndak ado pulang lai. Dikeceknyo pulo den gilo. Yo, jan. Inyo nan gilo, ndak, den ndak ubeh lah. Lah, jan lupo like, share sabanyak-banyaknyo. Yang ndak suko langsuang aja dislike. Den penerus yang like. Oke, thank you. Apaan sih dah aku buek konten ko? Maafan yo, dunsanak kasadonyo, soalnyo den no takariang jo urang yang baru kalua dari rumah sakik jiwa yo, maklum-maklum ajo. Lah, gitu. Lah. Nah.